Ih, Mangso Strike. Mangso Strike. Mangso mana ek? Ikan benter, ikan wader, mantap. Wih, jejer awi. Pagi hari ini Minggu tanggal 24 November, masih dengan saya Roy. Hari ini saya dan tim Bobar, tim Bogor Barat mau mengadakan mancing bareng silaturahmi di markasnya tim Bodrek di daerah Tenjolaya. Ya, sebelumnya sih kita udah pernah mancing di sana di Mabar sebelumnya. Cuman kita rencana sekarang mau ke hilir, masih di aliran Sungai Cinakneng. Ya, saya di sini udah di tempatnya Pak Korwil, Kang Ewok. Ya, masih nunggu biasa tim soek super telat. Jam segini belum datang dia. Ya. Aduh. Ya, di sini juga kita udah kedatangan tamu dari tim Oplet Antik, ada Kang John. Mana tuh? Kang John ada di luar sebentar ya. Kang John, halo. Alhamdulillah Kang John bisa silaturahmi ke sini. Mantap. Mantap. Oke. Kita di sini cuma bertiga sama Pak Perwil, Kang Ewok. Biasa tim soek masih ngaret, masih nunggu-nunggu dia. Kita rencana mau jalan setelah tim soek tiba, kita mau jalan. Ya, cuman masih belum datang. Kalau teman-teman yang lain sih udah ada nunggu di lokasi, udah ada di janji-janjian juga di jalan. Oke, terus ya, ikutin terus ya, makasih. Hari ini, kita gas mau ke Tenjolaya. Teman-teman, ada John, artis mover. Mau langsung kumpul di rumah Kang Yoyon ya. Makasih ya, lanjut jalan lagi. Sekarang dengan Kang John. Kita udah mau nyampe Tenjolaya, markas tim Bodrek. Sebentar lagi sih ke Kang Yoyon. Oke, kita salib yang di depan.
mantap. Oke, kita lanjut lagi ya. Kita udah sampai di rumahnya Kang Yoyon di Tenjolaya. Teman-teman, kita udah sampai. Bang Rian, sehat? Alhamdulillah. Aduh, Akang juga nih. Kang sehat? Alhamdulillah sehat. Oke, kita ngopi di atas, John. Ngopi di atas, John. Siap. Siap tuh. Rapat. Rapat. Yuk, kita istirahat ngopi dulu. Sehat, Kang? Alhamdulillah. Oke, kita ngopi dulu di atas di rumah Kang Yoyon. Istirahat sebentar baru kita jalan lagi ke spot. Yuk, makasih. Kita udah di atas di rumah Kang Yoyon. Kita mau ngopi-ngopi dulu. Ya. Kang John. Mewakili dari Sentul. Komplit. Komplit. Pakai tuhnya panggil pakai tuh. Panggil Kermuria. Kang John kemana-mana selalu bawa kopi oplet. Nah, dulu. Nih. Kopi oplet. Mantap. Mang Soek mana Mang Soek? Hah? Mang Soek coba kalau janjian tuh jangan telat. Ngaret Mas. Nah, ngaret. Jam karet tuh. Mang Soek, ampun dah. Tungguan budak. Tungguan budak. Kita lagi mau ngopi dulu, istirahat sebentar. Nanti dari sini langsung kita menuju lokasi. Teman-teman, ini yang menyendiri kan? Neta. Oke. Ya, lagi ngopi. Lagi ngopi-ngopi ya. Tuh, lihat. Tuh. Soek. Oi, ngopi. Tuh. Ya. Ayo. Pak Koril. Halo. Nih. Ngopi. Ngopi dulu. Si tukang tidur. Itu tukang ngaret, tuh, tukang pojok. Ini tukang tidur. Tukang HS. Tukang HS. Tuh. Tuh. Ya, tuh. Kopi. Penting lemah, penting lah. Penting lemah lah. Tuh. Sarapan dulu. Sarapan. Kang Andre, lagi ngapain? Ini biasa umpannya umpan. Umpannya. Ya, Mantap. Tuh. kopi campur umpan ini nih. Mantap. Tuh, lihat. Kan. Oke. Ya, kita ngopi dulu. Nih, ada Ayan. Ngopi dulu. Ayan, rencana kita mau kemana nih hari ini? Ke Bungur, Gunung Malang. Gunung Malang. Gunung Malang. Alirannya masih aliran yang kemarin? Iya. Cuman di hilir ya? Iya, di sini. Di hilir ya. Oke deh, nanti kita ke sana. Ada ikan apa aja di sana? Ikutin terus ya. Oke, terima kasih. Mau persiapan mau berangkat ke spot. Teman-teman udah siap semua. Kita mau berangkat. Mantap. Ya, kita mau berangkat. Siap. Ayo Kang Ewok. Mantap. Berangkat. Mantap. Ayo. Berangkat. Ih, mantap. Masih ada Kang Norman, Kang Osin, Kang Yon. Ada Wabagas juga datang. Oke, siap. Oke. Yuk, saya sama Norman ya. Ya. Yuk, kita jalan Kang. Ayo. DPO daftar pencarian nih orang nih menghilang nih. Wabagas nih sombong sekarang nggak pernah mancing.
Tuh. Ampun, lagi nyeting ya Kang ya? Lagi nyeting? Iya, nyeting tuh. Tuh, Biasa sumbu kompor. masih dengan sumbu kompor Brekele. Andalan. Oh Bagas. Tuh. Di sini juga ada Kang Satria. Mantap. Nih, Kang Jon. Kang Jon katanya mau belajar Brekele sama Wabagas. Ya. Iya, Tuh, Kang Jon minta diajarin. tuh, Kang Jon minta diajarin pakai Brekele katanya. Tuh Brekelenya lagi nyeting tuh. Tuh. Ada Kang Si. Waboim lagi apa di situ? Lagi cek running. Kok hijau gitu airnya? Tuh, ada Kang Rizky. Oke, kita lagi persiapan sambil nunggu Kang Ebok masih di atas. Kita mau berdoa dulu seperti biasa sebelum mancing. Oke, makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin, kita masih diberi kesempatan lagi ya sama Allah Subhanahu wa taala karena kita bisa melaksanakan mabar 2 mingguan atau mabar bobar. Insyaallah kita kedepannya akan merambah spot-spot lain. Buat yang baru ya, ada yang baru itu saya ucapkan terima kasih atas partisipasinya, yang lama juga dan yang nggak berhalangan dari juga mungkin kedepannya bisa menghadiri mabar kembali insyaallah. Seperti biasa targetnya adalah ikan beunteur, pokoknya ikan-ikan kecil. Kalau dapat yang besar itu adalah ikan bonus. Oke, setuju? Yuk. Ketiganya jaga kebersihan, jaga lingkungan, jangan sampai mengotori. Keempatnya jaga diri masing-masing ya. Pokoknya jaga diri masing-masing karena ini lumayan ekstrim nih spotnya ya, banyak batu-batu lingkungan deras. Oke, lanjut aja untuk supaya acara ini berjalan dengan lancar, kita berdoa dulu ya agar acara ini diberi kelancaran, dijauhkan dari mara bahaya. Oke, untuk berdoa siap, kita mulai. Doa mulai. Oke, berdoa selesai. Pokoknya sukses untuk semua ya. Semoga target ini tercapai. Banyak strike, banyak ikan-ikan yang tertangkap atau apes lah. Terima kasih ya. Kita yel dulu ya. Ngubar. Mantap. Ngubar. Mantap. Musuh bener. Sip. Pertama di bendungan. Tuh, Mang Soek di tengah-tengah. Soek. Edan. Edan Soek Edan. Ada. Tuh teman-teman tuh. Kang Jon. Kenal man. Tuh. Spot. Udah ada yang narik belum? Belum. Oke, belum pada narik sih. Kita baru turun juga. Saya juga belum persiapan. Tuh, itu ada Pak Korwil sama Wabagas. Oke. Sama coba. Tuh. Wabagas. Hasil tuh. Kita lagi masih nyoba-nyoba spotnya. Oke, nanti dilanjut lagi ya. Saya lagi mau nyari-nyari spot juga. Oke. Mang Usin strike. Mana? Mantap. Oke, sip. Black. Mang Usin strike lagi. Mantap. Lihat ikannya. Wah, main kerang. Terselamatkan, babon, mantap. Gurih. Oh ya Parayana, mantap.
kita udah balik lagi ke base camp. Kita mau makan siang. Udah disiapin sama teman-teman. Ya. Tadi udah coba-coba mancing. Ikan benternya kurang mau makan. Banyak sih yang penampakan, cuman susah. Tapi ada beberapa dari teman kita yang berhasil ngangkat ikan benter, ikan wader. Setelah makan kita mau coba lagi. Mudah-mudahan nanti sore makannya bagus. Soalnya tadi siang panas banget, terus airnya terlalu jernih. Jadi lihat orang di atas itu ikan benternya langsung pada kabur, pada ngumpet di bawah batu. Makanya nanti habis makan udah agak sore, kita mau coba mancing lagi. Yuk, kita mau siap-siap makan. Oh Boim, halo, dapat apa itu? Biasa, randa mencrang. Asik, mantap Pak Boim. Oke deh, kita mau siap-siap makan. Apa gas? Mari kak. Oke, kita mau siap-siap makan dulu ya. Tuh, udah disiapin makannya. Mantap tuh. Wow. Lewat lagi biasa. Oke, kan ya. Ya, oke deh. Ya. Dengan adanya mabar bobar ini di Tenjolaya, semoga berkah dan terjaga silaturahminya. Amin. Dan hasil dari capek kita nih, mau makan-makan dulu. Oke. Sebelum makan-makan dulu, supaya menjadi daging semuanya nih ya. Oke. Kita membacakan doa semuanya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Semoga berkah. Kobar mantap. Sikat. Yuk. Ayo kat. Selalu kan gua ini dulu tuh. Mantap sambal. Serius amat sih Bapak guys. Ini kan ayam monteng ya. Siapa Cido kak? Ayo makan yang banyak. Oke, kita mau lanjut makan dulu ya. Mantap. Sementara lumayan, benternya juga babon-babon sekalinya dapat. Cuman emang agak susah ya John, agak lambat makannya John ya. Ikannya masih ada, cuman lagi galau. Ini juga udah uyuhan. Tuh, yang penting benter. Oke, kita mau lanjut mancing lagi. Nanti mudah-mudahan bagus. Oke, mantap Pak Boim, mantap. Ih, mangso ekstrik. Mangso ekstrik. Mangso ek, mana ek? Ikan benter, ikan wader, mantap. Wih, jejer awi. Sama Kang Narman Strike. Ikan benter. Tuh. Ayo. Tuh. Ayan. Makan strike. Mantap. Benter. Lu. Ya enggak. Alhamdulillah mancing bareng
silaturahmi hari ini selesai. Banyak strike yang terjadi. Tadi dari pagi sampai siang ikan benternya galau, nggak mau makan, nggak taunya pas ke sore gacor. Bagus banget. Teman-teman juga nggak ada yang jong, narik semua. Ikan benternya bagus-bagus lagi, besar-besar, ekor merah. Kalau saya bilang gitu, bagus-bagus banget. Ke sorenya gacor. Kalau dari pagi sampai siang itu kita galau, soalnya banyak yang boncos untuk narik bentar. Tapi kalau dari pagi sampai siang ikan macam-macamnya banyak. Tapi kalau untuk bentar susah emang. Tapi ke sorenya bukan main. Gacor, alhamdulillah. Tempatnya bagus, ikannya juga pada makannya bagus. Kita ini lagi siap-siap mau pulang. Hasilnya banyak, teman-teman juga. Oke, kita cek ya untuk hasilnya. Oke, Kang Ewok, mana hasil Kang Ewok? Lihat tuh. Tuh. Lihat hasil Kang Ewok. Lumayan, ikan benternya juga banyak tuh ya Kang Ewok ya. Oke. Gacornya sore ya? Sore lumayan nih, glosor. Glosor. Oke. Tuh. Kang Yayon, atur nuhun spotnya. Ya, Saya juga minta maaf atas jamuannya kurang memuaskan. Enggak, cukup lah, alhamdulillah. Semua inilah tercukupi, alhamdulillah. Oke, nih Rizky, galau. Kenapa? Narik nggak? Saya sini pasti ini. So, Ngojin tunduhan ngojin. kita cek Kang Usin. Aduh, Kang Usin tumben dari pagi kuat, dia nggak tidur. Biasanya kalau di spot lain dia tidur. Mana tuh? Tuh. Kang Usin, gimana? Hah? Teman-teman juga tuh, yang lain. Kang Kiwong, Kang Narman, Kang Suek mana? Oh, Kang Suek kabur. Padahal ikannya di dia semua yang banyak. Kabur. Kang Suek kabur, takut hujan katanya. Oke deh, sekian acara mabar silaturahmi bareng Bobar di markasnya Tim Bordek Tanjolaya. Makasih yang udah ngikutin dari pagi sampai sore. Mohon maaf kalau ada salah kata sama perbuatan. Oke, makasih ya.